Tá ansféidir go na cuasa timppla ceapam is é an rud is tábhachtaí sa domhan sa lá tániuan. Ceapam go bhfuil go leor bé ag tastal ar Google search amháin agus feici tú tá le 10-20 bliana gin foca ar an domhan agus ceapam táid albatéis sin athrú le gan dat ar bit just caithí gach na teach céile chu é athrú agus tána géirí bheith ar an taobh sin cairíonn le daoine teach le céile. Tá le 10-20 i like 10 kilometre radius car an áit seo le gach am a siúil duine amháin ar tá má pic siad sús piece of plastic amháin déan fi sé difriocht mór. Níl méid géad faoin géad céir do bhaithlam déanamh tar éis na scoile ach ceapam inaltóir na tá mábal. Bhrálam má bheith mé inaltóir bhrálam déan rud nua chun carú le an timpplacht ná carú le sábháil an domhan. Ní ceapam tá rogha agam nó aon duine. Is misisiróise tám 7 bliana déag díos agus is as cúnelí mé. Sinna méid a lán féilte ceol tradiisiúnta agus am go hábí méid sinna méid féilte ceol nach bhfuil ró tradiisiúnta cos le picnic electric agus kaleidoscope rudí mar sin. Bhín an crack agin, bhín ar an cúpla set a hinnom agus an sin téimiid stacadí an státe Ulmhór agus bhí muidig fécinn Jardini ar nó Stormzy agus Ed Sheeran agus a leid. Détar rá gur thóg an ceol tradiisiúnta chuig Stormzy mé. Ceapan gúil stíl connachta agam ar an busca so léicre ar nós Joe Burke, PJ Hernan agus daoine mar sin agus síban am ceola bhí acu agus tá sásta go mé ábalta íireachta dhéanamh cúpla tún a chur trasna go dtí daoine bhfuil cosú lo. Tá méid arm cosc a chur ar uirlis a bháin is leis an ceol béidir na spúns brónarm. Ní maith le míad, tá siad níos fearr a cuppa an cafe ceapam. Is mis sé Séamus, tá mé fé cethir bliana d'aois agus is as bil an ach le mé. Tá cónaíarm ar firm. Níl firm ámór é ach tá cúpla cuirí agaí agus tá meása das mé sús le na cuirí. Táirta seas going fi láthair agus tá cúpla patla agin freisin agus tá siad an seath. Bhí me tuair séir den patla ní bhíine é máthar acu, so caiimiid baine tuairtó scarfa caiimiid bheith mar máthar don patla. Fáin siad báscuil go námnar atá siad ag brethir nuúní so bheith mar máthar don. Mothíar mar máthar donna patla, mar bhíonn siad a gcónaí teachtam agus scarfa tá an baine agus tá siad an cíos ar fad. So, mothíar mar máthar. No, ní an seile ar fád ní an maithú ní maithne sé icú nó cuiú ar mar sin, mar bhíonn sé ag fécinn seú cap am cimlín so. Is mis seo le bhéad mé seapaí na déag díos agus is as cearthaig mé. Tá go leor spéis agam i gcúrsaí polaitíoch. An ritheann sé sin leis an bród bhfuil agam le haig an áit seo agus an aspa rudaí bhfuil agan. Tá mé ag iarraidh go bhfuil mé an dulthaigh bailíoch léir agus rudaí áil dún pleiseann sé sin iontu doréire ach níl sé ach mé féin ag iarraidh go mbeidh mé an fannacht an seo níos fuide agus caiithfí rudaí a bheith an seo chun teacht ar ais. Ní féidir le teacht ar ais gan dul sin an rud a dhearann daoine. Le caiithfí muid na dul uair agus fiche nóméid go dtí an ospidéal sús i gcaisleán na bharraigh. An dhéann sé sin cíl le haig áthircóir ag dul nó péród. Téim sús go bailíoch léir agus téim amach agus tá sé iontu gur fad. But ní aanann sé an mothúcán céine is bhfuil tú ag ceiriúir le haig tuanta an seo chun sí an aice le de cóide is fearr le. Ní áonn tú an crack seo in áiteanna ar bith eile. Agus fiú i rith an lé is féidir le tul amach ag surfa. Na rudaí gur féidir le a dhéanamh an seo. Caiithfí muid rud éigean a dhéanamh chun an airgid sin a cumad agus an crack sin a cumad. Na seantainna tá 5 bliana d'aois agus is as béal an dom. What's make surfa Beijing nor bhí mé 10 bliana d'aois. Tugann an airge faoiseachtam, tá sé an jazz just nar níl chuntaí an chun bheith amach an airge in na cóide just ag ligean cí. Well, tá mé géirí cúpla Beidir léon is iarraí anna ar dús ach, Nuair tá mé fásta tá mé géirí Beidir
fan na hógáil ar na. Má teach bringlóide in aice leis an airge in áit. Ní chaithí sé bheith mór nó fancy just well tá lán cíhí in achan bheith le go jazz so. Ní bhíon méid breachtaí chuine chun pusaí. Tá mé géirí beidir just bheith héile chafan slá tá Is mé sé Patrick, tá an fé bliana díos agus is as le nach.